Duarbagori constituency ke parlo diring PS angkang along local MSC Richard Togbi nangka homri ponsi ladak diring PS angkang along kido hemipo lapen kisar pi lapen kisar nainai arta tumkan mathasi local MSC himpen pe kar om lapen musiri haihui kipi kipajir pon ajai mek paman pon alang lil MSC aning ke me pen kirap ke pajir pon pot rat atung aning karong lapen kacuru pajir pon lapen apimai judet pen diring PS angkang along non amar ke claim bom Power CC Block Road Kasalam Pon 3.5 km adim sitami humri pon silang cari pon. Kohora pen reshop inti PK News Karbiangla. Ni ke tu karbi tum da du nonta. Karbi tum mani ke aning ki oi tum ta du thai lo. Ne lake ninje bompo lake. Angton khangge pamila lasi. Itum ye churu nahi. Itum Karbianglong CM tuliram doktor tuliram rong hang ason supply ang ton ta hudak selo kilitera na adim sidonge kapang thirdam thulo rat tume kache hok thulo lapen mane inut bahni la em kemantang PWD em tumta doro ke konong lo amen jongde lo pupelo sami pini diring hawar si chini lo nili pupelo nili MSC hisab si nili non kam klembom la kate doktor tuliram rong hang hiuzume ka hotel ni Sina tum tek konong lo la tuman ning sampai kan ngarong pe diring hawar tu acha tangde pini bangwan phansi pini la kumbor kadowe bang peron pano aphai 86 open la diring asar kaning ri rai ke karen hello la so akaret nang di karen alam ke la mo pen thana alam ke la hello je itum subcontract ke claim atum se chok che ke van nang ji akam an ke van pilo kasi nitum ako chingwai tupo non ai kidina mo nitum la fan apu thak kosom pen na joini ma inquiry bang claim po nili VDC chairman do bom husi la dak rajaniti hula su BLCC member lo itum claim ra per lo ladak arong kunan nan masi itum karen afan marak do bom hulo la su nitum chingki che than kilo la su pen si la diring hawar sami la so ki claim pen na joini si diring along la pana vote kilong lo kenili hala su independent hotame nong BJP chula government aram se Chokihola Viverong PLP School Patua Klamong Ingdeng Kri Karbi Sengkan Kimi Talon Pon Pirthia Thak Akhai Tin da methang arona tang kiklem ke dama por dorep Sonsi Karbia Khai da khai khang thim la pen kiklem ke dama por chichini Hako pen Karbia Khai arona tang pen ke thang achiklo henlo ningkan arjon pen ke chengsi achiklo lo Lasi Karbia Khai an ke thang ni phai isilote aningkan wang ta ningkan kimi hok pon si talon pon bomlo Pineng le thot ta Chokihola Viverong Pierong along sitami isi arat chingrum si phong pli Karbi Sengkan kimi talon pon ada forfai trok apor lang piso jun prui pen forfai trok sia por karditang atum chikimo asai deng pon ada forfai ner ke malom rong isiang bong asonoson ke patu jepati pon Chokihola ben Philip Tiso report PK News Karbianglong to bang mate nilitum ke mang lake Karbia khe dhorom mate political fan parore pin pen Karbia tum hako aporom puthi loan tomo katiki kanghoi ke karche hala hai pen tum asar phusar phe tum eke thana teng pen pulote thang chi kloan lo ningkan kimi binong lapen ningkan kimi ning che parong kicho ke dam ke klem ke loan ke kan ke cheng si lapen churong do pusipu churong do achiklo lake leto maningkan kimilo porom puthia long tado lasi ronga sarpen dang lok dak buru timian buru sarpen ningkan hini ke thoma prang krung ching sai pon si nili methanga mat bor idon si isoi jang tumban cerap cerira itumta isia rong sosok ko thesita Karbi arona tang pachoklim dun thek thesita un an ke bor ijia phan isoi jang pendang lok rong sar pen krung ching sai si pineng penaning kan pli pachok dun lo la si nilihin pen nangli tuma achenela phanang pudunji batena chining ridun thuji alam thea bangke la helo donatum la son dak thajong si Karbianglong aradatum atok ano tala bangso ningkan kimi kitalon angri siwet lo lapunte rongke rong op eng hempu ke char klita thik la bangso achiklo pensi
pangceng nangji mate indang nangji la sinili kemata dam ke labangso ningkan ke mi ke talon la ke hangnata kinde mu pin pen jima poson si rong asar pen nitum krong ching sai lo atheke ladak dhorom ta cherabre la pen song atum pen da cherabre la ke ilitum dhorom kur jon pen chipupe pin la ke karbia jutang la pen karbi haku pen lun tomolong ang thun ma pusi nili matha asinili hin penal tumaphan than mate nangli than aklar dak thektes la sonak taksi rong berong thak buru timen buru sardo alang tumben sta akola sonak tha nang thanun pubusi nangli tumaphan suri akardom ningkan ki mipajir pon na pen ningarong chipi pensi nangli tumaphan Diffuser Longjon Club Patwa Klamlong Ningkan Kimi Ketalon Pon Thang ni Phai Isiar ni Ada 45 Troxy Pen Arnikang Sang 45 Pli An Ingdeng Pre Troxy Karbi Singkan Kimi Ketalon Pon Labang Somai Cepatir Pipon Lake Singkan Kimi Talon Amai Lapen Ser Longjon Club Patwa Hinben Cepatir Pipon Si Pachun Pon Lo Diffuben Ramteron Report PK News Non ke dam tangan bangke ni tum rong isi edon pen pharoi si chirung lo la pen komane la voreng abar sai sakuri ke choklem konfle ke choklem la sona tum pen bangke ning mening do pen ni tum phanang chirap dun sila bang soja mek pechun pon bom lo ke dam tangan ning kanan ta ahok lo ni tum la bang so khela la ke ha ningkan suri ni ra pharo ningkan suri ni ra pho ningkan pen wang bom sini to ningkan wang ta labang so ka pathul jai mek asayang deng ana bangke ke chengsi lapen adun thu lapen ke tho manong first second third labang ke nikan mang ta tum pethik lo lapen pipon bom lo pen pening sita ni tum labang so ke pithik tang do lo lapen la khela judde lo pan ni tum pipon fit po Thang ni Phai Isiar ni Ingdeng hini kechok karbipur pho achujun lumbajong aklam ser longjon along kardom mate karklipon penser longjon lumbajong aklam along karbikur pho achujun ase arklipon bomlo lason thot si thongnok bia kumlin aking rielong da kurusartum ardom ardipon bomlo kurusartum penang pachini dun atengke pinison trokkebra hini ase arklipon lo karbi arat kemang lapen kisung ke boyne kipa jogjia phansi arklipon lo puta nang khandun lapen gomut bokanta mesen pusi nang Nidun Pinpur me lumbajong akla mate karbipur phodawan long ki ongdung kurusar tumala sosat ki pachuna phan nang chetong dun lo lasya lang litum pulon no namar nili tumalong ke nang sotnai ke towar lapen lang henlo pusi karbiang long ke theki dinga tum phan chuning ridun Diffuben Ramteron report PK News karbiang long Pharo Pharo nam ansita dak Ilipur lumbayong along klam Karbi hemtun pialong ladak silitum than thiliar namalong ke dagwan igedlo lapenilitum aningkan wangtar sol sinilitum thokpon bomjur pon bomlo piniania bangke litum ke than thili ke chepamiarni lake karbi kurpho karbi khaido ansulang do rata phan kereng rapetji lapen ilitum longri longpat ke paklar unji lapen longri longpat ke celong unji lapen sapong poromputi jutang jubat tangtang pon unangji poja kongsi en ponigla Lapen ako penaba bangke tarik ini halake elitum kalendara longta Karbianglong Autonomous Council kalendara longta paklang iklo penap ke barithia phan ke thok ke jir arani halake barithia worship hala bangta elitum ke angsong ke do songsari cho hello sining richo hello barithia hello arnam ke thelo karbia khai tum ke lapenang paranam ke thega avelu lapos elitum ke ladak penaba bangke ilitum ke barithia pansi ke thok thijirpo hala bangta nilitum karbikur phop pen keron ke bakpon ke lala nilitum bangke dak longri longpat abang klar vek nangi longri longpat tang vek nangi lapen longri longpat chilong vek nangi lapen karbi khai jutang reng unangji tang unangji paklar nangi pa phalsi nilitum ke penap tak penpon po Yasi la nona bangke lapan nili nang thanun u tekedelo seta nili tumke la puson taksi dam bompo laso kimisen ke chok dia phan karbi khai ka pareng ponji phan longri longpat ke chilong ponji phan la penili to masapong poromputi hakkoili phili porni pe ke klem te kang la swang thun kang thun dun dia phan hala phan sinili tum pinya ni antak pempon bomlo
la penilitum abangke ke kem penilitum ington telu la bangke nilitum ke pirte dutik mindar dutik ke la puson si klem pon bompo la penilitum abangke thang takali khaya bangreng unang po ilitum majutang jubat ingtang unang po klar unang po longri long pat chelong Ingdeng kre ke thom karbi sengkan kimi lang hana rong pen ketalon pon thang isi ni jang karbiang long arlo rong khang MSC constituency ke parlo lang hana long aningkan wang ason thak se thang achiklu ni phai isiar ni karbi sengkan kimi ketalon pon asai deng pon pini ningkan surhin eng koira hini aningkan sitami talon pon pining aningkan ke angdeng kre ke thom angdeng anlo labang so jai meg long west karbiang long labor union pen sitami chitong dun pen rat atum phan covid protocol pen ke pajok dia phan angho dipe matemak sitami pajirdul lapen rang hana rong asor dhon sing teron pen danglok penang anman kido asong japu atum chitong dun si bangso karbi sengkan kimi ketalon mesen pen pachun ponlo kusinang pachini dun busi jona sing rong phar pen bir tanang pale lagay nilitom pining depde ningkan kimi ketalon bangali nilitom pining pen 2009 pen pining an ningkan cricket thom an lerok lo lasi lada ka bangke nilitom arong bangke sar theteron ikong arong lasi nili sar nili men ke dhon sing teron nili lada ka arong sar lo lapen ke nili ako isar putu tulang ke karbiang long rong asara mai long bahkan ini dan lasi nilitom lada la ningkan haru krenar kebra hini ben sela sorong ke seng lapen pining ningkan suri hini ra ingkora hini an lerlo lasi nilitom dak ningkan haru isira bukep tagi par tulo lasi ladak iki dengdona bangke prangsi bangke nilitum awareness dengdona lapan nilitum dak kedang long sitame labang corona ketang nilitum labang so ke mesen ken kipe du kono nilitum so awareness dengdona lapan ke nilitum ladak West Karbinglong district lawan se nilitum le kongkul tangji pan pate tang konje pansi nilitum la isi kedang long ke nilitum la monit atum henlo ke thena do aposi nilitum la bangso monit apar matela nilitum monit keregat alang putum pansi nili alang litum apan acor kacing honai alang litum pansi nili si anong epidem lo first lapan second lapan third alang litum acor pansi nili la bangso alang litum pan anong epidem lo lapan ke nili kedam tang ningkan suri nira ingkoi rahimia ningkan sitame nili alang litum pan kapre katum pan sitame pidon lo lapan pining bangga kini kason sini ki pidon tekon paje zon lo thang ni phai isiar ni number koi ratrok duar bagari MSC constituency angkang pi Dator police station ki parlo longchap nokbe teron arong tak karbi ningkan kimi talondon bangso ningkan kimi talondon along mongol sing teron pen mai chepahem phupon pen ke bangso mai long ka chetong dun lakke tokwam lek thiarong atum penang an chetong dun bang pharo isi suse armu chetong dun lapen ke labang so maya long kacherap kachetu dun lakke Elvis teron hajar resi rabdun lapen ke Timothy sinar hajar resi rabdun pusi hadakara tumpen ningje pon lapen lapu rong aratum lapen rong asara tumpen pherang ke thengno penang an kiduk kisung alam the chethan dun towar hemso dolong pen chenglok penang an kasik sak thetan khangjang puta ningje pon renti lapen ke local MSC Richard Tok Bijong si alang lile nangrap pulote non kiwang ji MSC kilik ji ahut sitame cherap chetodun po puta ningje pon renti kohora pen rishap ingki TK News Karbi Anglong lapulo tendeng sikan ni tum ko ni lipu tum ta awi rat ke datang thang tarik siani ke palon bangi hako ke rong ke rom op jun juku beng pukar klisi lasi ni tum klembom non ke ori mi tum do ka we cetan hala arong ta bang cho bang dulu asik Hindu Kristen ta cingui kung ta me Pusinya tim Hindu Kristen ta cingui kung si pini ke tang ek tarik ke palon ani le me jangre dili pator habiharan ta nani me ka don ko anong don hita Hindu wala ke sa bilang ton apoti non pini ani ba tang ek tarik pusi ni tum rat parti ke chu ni ro ko chepi
Nipai si thang atuklo Suriname koire kini army kuluni hawar long Karbi Sengkan kimi Catalona sai kapil pipon rong ke thia clean searching thura mai PYC mai pu Michael Ingti lapen pong chungba ron tutok biat tumpen patir pipon si pini Karbi Sengkan kimi karchu sai paman pon pini Sengkan kimi karchu sai long ason patua son amung ahai kachipati sai dengpon labangso Sengkan kimi karchu mai long aluhi amanpen kachitong dun MLA Dorsing ronghang achor sangpi Sabina Teron pi lapen XM Robi Kumar Pangchotum Chetongdun. Kuluni pen Probintaro report PK News Karbi Anglong. Corona be ahong jayalong itu Puri Youth Committee ahin pen fourth Karbi Nikan celebration duponon so celebration dupon bolong achitongdun according je kede hi pu mali dupen cheklok achitongdun alir acham nang pidun pen itu ding arong ding regrok pen kitalon kibi pen senje phaksi machun konji machun ko tapen aduk kabe na chitong dun mata